Total rok kaisa malah jasa hai no rok bai as hai no joto no kaham kurung tei sep tong mai na hinoi hingke tini ni video rok no rok bai sugro boi kisa kok salanya no bagai map hetlai jasa ka hindo taw tirpura tam solo tong ab no joto no saima no hai ba hingke tirpura to sob somoy no bisir sin borok no bisingo leta pat amang no solo tongo hingke amono tui nang tini kisa misa kok salai nai hingke judi ke bani video no sajagoi tongo ba ta first time nai tongo hingke norok subscribe khai dite bell icon no sindi di tin norok bai baksa ang deli no tongai malane kok salane hedba dol rok hingkai norok nugoi mankana je norok nugoi mankana je tabuk tam soloi tong tiripura amono pura tam sasinai ayo to mon silai sikang tam video kaisa banogoi no pai ka hedba dol rok hingkai tini ta kaisa video mas namka amono tui no ta kaisa video mas namka hingkai tabuk je salai tonglai ka je ekdom sini tomboy dah hinai tam hinai amunang bosai mi tam yaluk sini yaluk zomat ya song bo phai sai tong phai ka ang bai thas thaya bhai ka ni photo ri oi video snaman tam goi dunu digino thangoi kok salaya oi video ri kaham kai tam investigation khayo video ri he ani rok ni sawoi tong kha norok to nukhna bo ekdom phaya khonoi kok sawi tong phimani joto no kombes to nukhna hine yang asa khayo je nuknai rok to nukha nugya kok rei nge je nugya rok kanu yang putui nari nukha ka bo bujiwi nari ta tiki samisa kok salaine norok bai hayada ba ngai bo pai sabai ka je kaisa media channel no wai saban direct sawi rekha nung bahai ke ani photo no rewa khonoi bahai ke ane photo no rewa kono video snam mang khanu ani yang phai sunyawi sayawi haya khai adi nei bo ekdom kok sai tong phai ka aw bini okong no bosung tam sanai dol rok na khai mi he ba pia ba lokasuri dangoi tong kha amo si joto no slai men ko khai ba dol rok judi no bo khogyawo no ngoi tong khang kai to aba ekta bini kok sama bo kubui no pia judi bo khogoi tong khang kai mono bukan soalnya nang hede ba karon to kai bini burini ayang ni borok hede ba burini ayang ni borok to ekdom burini buma bu fasong to wai saban dakolok tui okhor jang norok nugui man kana ekdom nugui man kana hingkai buri khari thango hin chala ekdom da sarok tui norok nukhna social media ni bising tui no ekdom da tui ekdom okhor tongjak hede ba hingkai naidi bo tabuk tam sasnai amo to belai no kok kuthuk mui thangka buri se hamjak lai khari thanglai ka hayada ba ngai tabuk tirpura amo hairok sole oi tong khata hayada ba ngai agi rok to sung kubini rajyo rok snok bani kubini jaga phatar haste rok snok bani tabo ngai tirpura haste usa hai sole oi tong hatai sangai silaba kharnai abo to sung saimalia ngai onekta to nugoi no tong kajak bai kai sigala khar layo khar layo aba hai to kubang mano nugoi tong kha hayada ba dol omone bising ti tabuk ta kaisa joto no sila dangerous video kha pura buri khar laika hai re dunia bor tong bisne chung o dunia ঠিক আছে borok kubuida khar laika ereng khar laika abo to norok no sibai sina he ba dol rok hingkai yang burunya yang borok to ekdom data tui ekdom tension ta joli jak ekdom aw bahai ke kaisa buri bai rohonai bahai ba dol rok na hingkai bahai ke kaisa buri bai ri rohonai ba buri no se buri bai rohonai ba amoni ba borok sajak yang hata nok ni borok se buri nyai ni borok aw abo to bahai ke sajak nai ba hingkai amono dol rok boje jaga phono tongthong kipuloi thangto mo joto ni slai kaham kok tei to bo sawoi tongkha hingke mo je sawoi tongkha norok nugoi man khana je sini nanggo yaluk jomatia de hinai na sabjani hinai bo phai je sabai ka ani face ruwe ani photo ruwe bahai ke video phanok man hinai bo je sawoi tongmani mo ereng phonongoi mano bo salaki phonongoi mano tamni bagai hingka norok nugoi man khana je kaisa channel no chini channel kaisa jaga norok nugoi man khana je burui no just interview na kha hayad ba morning interview na pro je bo buri saka kaisa kok ngo
ang bawai kaijak sini bawai faijak kena bele hingga tei toti tam sanai dol rok burui saba hingga sai dongha hingga burui sau je judi bawai sigaka hingga bo hamya rok nungoi thangman anpu hingga hamya rok nungoi thangano mane abo belai no wana ma sisa kok si hayadaba dol rok tamni bagai hingga noro কয়েকদিন আগে ফোন নগৈ মান খানা যে একদম ক্লাস 9 পড়ি তংনাই রক সে পড়ি তংনাই চাই মাসে একদম খারাপ মাসি যাকে তা মুখ খানা নরক নুখনা আনে ভিডিও রব নুখনা একদম খারাপ মাসি যাকে একদম ফটক সরি থুই থাকা কারণ বন কাইনানি নাই খা নগ একদম জবরদস্তি কে কাইনানি নাই খা ইনকে মনি বাগৈ একদম এওয়ার্ড মান খাবো একদম স্কুল লগত থাঙে বরং সার সমাজ খাওয়া এখন একদম এওয়ার্ড মান খা মনি বিসিং ফোন বন জোর জবরদস্তি খাইখানা নগ প্রেসার রিখনা ইনকে মনি বাগৈ দা অংখা সাইনিয়া amo haibo nongoi mano mobo tabo romdi judi noko belai no pressure rekangki belai no wana masi sangoi thangmano hedaba dol ro mono ngeta kaisa jodi sela bai thang kaya bai ekta kok abo mani wina khamon nok boro accept khaina ko pia ba moto buru bureng boro accept khaya pon nongoi mano to dol ro khub belai no wana masi samo hai virus ro sini tripura o sok pai ka hinayang kayo piaba mo hay virus ro fire rong ngai belai no sanai haisi judi ani video no rok sajagoi tongkang subscribe kena tapok dite bel icon no sina tapok bidol ro tebno rok ni bagoi tal video te update toi phaya no hongkai judi chajagi hangke to video no tanai dia kono saya no no judi chajagi simis nai di haisi dol ro ngai to dol ro bisi kok salai hoitini ni video no truk he muthak laya no haya daba dol ro ngai ta kaisa kok no rok bai last no rok ni bagai kok to maka tu boi pheka je ang je saiman mani mote hangke no rok tabok যারা আরেল এও জব খাই তমান মুসুমাই রকম চিনি ত্রিপুরা সারক জুয়েবো বা নরক যদি কেবো ত্রিপুরানি বড়রক যদি কেবো যদি জব নাঙই টংখাং কে মাধ্যমিক পাস হই টংখাং কি নরক পুরা আরাম খাইবে জব রই মানাই ইন্ডিয়ান আরেল এও বেলাই ন সেব কাহাম তে বেলাই ন আবো কাইসা খুব স্যালারি কাহাম অ জাগন নরক টাইম নষ্ট খাইওই এনজয় খাইওই warang nunggu berai yawi enjoy kaya yawi ojora norok romina rok angke belai no chana norok in future norok ni career belai no sulai jabai thang mano ke moni bagai norok 32,000 pura vacancy tong tapuk totale o jaga norok ekjon duijon abai ke try khedi man thangnai karon o jagao kintu porina nangnai preparation nanani nangnai belai no preparation nanani nangnai tamni bagai ke tabuk mo পুরা কম্পিটিশন চোখ জানে বেশি মার্কিং নাই বন জব মানাই কোনো টেনশন খেলে না কাহাম কাই প্রিপারেশন আদি পড়ে দি ডাকি জব খাই দি পুরা তো দল রক তিনে ভিডিও ন ফটো থাকলে রিলেশন